Azul. Anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma, anda d-uɣaleɣ ɣef kra n temsal. Akka i walaɣ, nniɣ-as ilaq ad d-nawi awal fell-asent, ladɣa ass-akini n 25 décembre 2023, ɛla xaṭer ussan-akini lmateryal-inu yeɛya cwiya. Ɣef wayakini ur zmireɣ ara ad xedmeɣ en direct akken nwulef nxeddem-it-id. Meɛna ad d-nawi awal akkagi s ttawil kan mobile, akka i d-tettwalim. Le décor diɣen, décor un peu spécial. Ad d-nawi surtout awal ɣef anejmuɛ-nni xedmen yimḍebbren n tkebbanit la JSK, la SSPA, les actionnaires, bdan tteffɣent-d kra n les réactions i d-yerran lwelha n wid i yettabaɛen le football n tmurt-nneɣ, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef snat les réactions i d-yuqmen, i d-yettbegginen kra d acu i yettilin imahat di terbaɛt n la JSK. Anda nḥuss belli anejmuɛ-nni mazal ur d-yeffiɣ ara kullec d acu i d-yellan. Neḍmeɛ ad tili la transparence, bien sûr, ad d-inin di la page Facebook, YouTube, les déclarations, les chaînes de télévision, tura llan ttawilat n taywalt. Neḍmeɛ ad d-yeffeɣ mebla ma yella sya u sya, lqil u lqal, bac akken ur tettḍurru ara terbaɛt n la JSK. Donc, la première réaction i nwala di tṣebḥit-akini, d yiwen akkenni le communiqué i d-yeffɣen s yisem n yiwet terbaɛt qqaren Bni Dwala, anda i d-teqqar ilaq ad nbeddet ɣer tama n Ɛacur Cellul, aselway n la JSK, bac ad ikemmel leqdic-is ɣef uqerruy n la JSK. Donc, takini c'est une réaction, bien sûr, kul yiwen ad as-yefk une lecture, ad tt-iɣer akken yebɣa, ad tt-iɣer imahat, bac akkenni ad bedden ar tama-s, ad ikemmel leqdic, imi nutni walan-t d leqdic lɛali, donc ilaq ad ikemmel, neɣ imahat yella kra. Akken qqaren Leqbayel-nneɣ, ma yella kra, meḥsub yella kra, ça veut dire, am akken la position n Mass Cellul ad yili deg unejmuɛ-nni teḍɛef-d cwiya, neɣ ad tili une menace, neɣ bac ad yettixer sɣur-s, neɣ sɣur imḍebbren n la SSPA. Donc, yezmer, ur neẓri ara, ur nefhim ara d acu le communiqué-nni, acu ɣef i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d kan belli ilaq ad nessutenit Mass Ɛacur Cellul akked l'équipe-ines akken ad ikemmel leqdic-is. Ayen nniḍen diɣen i d-yerran lwelha, la réaction tis snat i nwala, d l'amicale-nni internationale les supporters n la JSK, i iɣaben acḥal ayakini, tuɣal-d ass-akini s yiwen le communiqué d aɣezfan, anda i d-thedder ɣef ayen ileḥḥun di la JSK, ɣef wid i yesɛan l'influence imahat, ma d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, ɣef wayen d-iḍerrun di la JSK. Donc, wwin-d awal d yiwen communiqué d aɣezfan diɣenni, nutni, c'est une réaction i d-yeqqaren belli llan kra ssawḍen seɛɛun une influence ɣef terbaɛt n la JSK, ɣef yimḍebbren n la JSK, u nnan-d, donc, ayakini ur ilaq ara ad d-yettili. Voilà, donc, c'est les réactions les plus importantes. Les réactions i nwulef traditionnelles, llan wid yettsutenin kan la direction actuelle n la JSK, llan wid i d-yeqqaren ilaq ad truḥ la direction actuelle, axaṭer yella-d un échec, aṭas n lehdur i d-itebɛen ayen i d-yenna Saïd Musa ɣef l'échec du mercato, ɣef l'échec de la première phase akini, 10 temliliyin i d-yellan la JSK, le bilan il est négatif. Saïd Musa diɣen yettuɣ, ur t-id-nniɣ ara la dernière fois, yewwi-d awal ɣef wayen yeɛnan akk cwiya la gestion, l'environnement n la JSK, yenna-d llan les clans, Donc, les clans-nni, d widak yettḍurrun la JSK, yenna-d amer d lebɣi, ur ttilin ara les clans gar les supporters, ilaq wid iḥemmlen ad ḥemmlen la JSK, mačči d imḍebbren ad ttɣiman deffir-nsen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi ass-akini. Balak azekka ad d-nawi, ad nexdem en direct, ad d-nefk plus de détails, u ad d-nefk s ttṣawer diɣenni d acu akka ileḥḥun akkit. En attendant, ad ken-awiɣ ɣer Uqbu, Uqbu anda d-tteffɣen kra isallen yessefraḥen, imi tarbaɛt n Uqbu attan tura akkagi deg umkan wis amezwaru n tilɣuɣa n la Ligue 2, anda teṭṭef amkan amezwaru s 19 tnuqiḍin, donc zdat la JS Burǧ Mnayel, 16 tnuqiḍin, teǧǧa-tt s tlata. Yezmer lḥal tarbaɛt n Uqbu aseggas-agi ma teḥreṣ mliḥ iman-is, yezmer lḥal ad d-tali ɣer la Ligue 2. Voilà, donc ad d-tali ɣer la Ligue 1. La Ligue 2, bien sûr, tella la Ligue 2 l'Est akked l'Ouest. Donc, nettat attan deg umkan wis amezwaru, 19 tnuqiḍin, terbeḥ setta temliliyin, texdem un match nul, u texṣer yiwet temlilit ɣef tmanya temliliyin i turar. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad d-iniɣ kan timlilit i d-itteddun tarbaɛt n Uqbu ad d-tili ass n ssebt ɣef ssaɛtin deg unnar n Muḥemmadiya. Cbayed Rebbi qqaren-as annar umenzu n nuvember, u ad d-inna di Muḥemmadiya, di Lḥerrac. Nettat, l'Olympique n Uqbu akked l'USM Lḥerrac. Donc, voilà. Dɣa le déplacement-akini n terbaɛt n Uqbu ar dinna, ad t-ixelleṣ yiwen usupporter n Uqbu iḥemmlen tarbaɛt n l'Olympique n Uqbu, d Mass Nayt Mansour Samir, d netta i ixellṣen les frais de déplacement n terbaɛt n Uqbu ɣer Lḥerrac. C'est une bonne chose, teḍra-d i la JSK akka, les déplacements-ines, atan ula deg Uqbu diɣenni yettili-d wayakini, c'est une bonne chose. Ur nettixer ara di Bgayet, balak ad d-rreɣ kan lwelha ladɣa wid yettilin di tmura tiberraniyin, anda zemren ad ɛiwnen yiwen uneɣmas, wakini d Ḥmed Ǧennadi, iɛeddan di BRTV, ixeddem yiwet lxedma lɛali di BRTV uqbel ad yaḍen. Donc, bac ad idawi dihina, di tmura n berra, balak di Fransa, tella-d une cagnotte Leetchi bac tzemrem ad tɛiwnem, surtout à l'étranger, yeshel ad txedmeḍ kan la carte, ad tefkeḍ da 2 euros, da 10 euros, da 20 euros, akken tebɣiḍ. D lɛali ad tɛawnem Ḥmed Ǧennadi, ixdem yiwen leqdic ameqqran i BRTV, i le public de BRTV, puisque ixeddem-it, yetteffeɣ-d s ttawil n BRTV, donc yuqem, yeqdec leqdic lɛali, les entretiens, aṭas n leḥwayeǧ i d-iḍran dihna deg Uqbu, dɣa di Bgayet, anda lwilaya n Bgayet en général, donc tzemrem ad tɛiwnem ma terram lwelha-nwen ɣer waya. Ad fakeɣ ɣef yiwet n temsalt i ɣ-yeɛnan nekni, bɣiɣ kan ad d-rreɣ lwelha-nwen belli yenna-yas ad d-ilal yiwen neɣ ad d-lalen sin, walaɣ ass-akini yiwen ixuṣṣ les idées, ulac les idées. Zik nenwa llan kra ḥemmlen ad akren tuɣac inaẓuren-nneɣ, ttakren-tent, ad tent-yawi, ad tt-iɣenni, ad s-isemmi tajmilt, ataya tura ad s-xedmeɣ tajmilt i flan ad yettɣenni tuɣac-is, ad ten-yettdiffuzi i la chaîne YouTube-nsen. Nekni, yeɛna yiwen ulac acu ara yexdem, isemma la chaîne-ines yiwen yisem imqarab ar la chaîne-nneɣ, nekni qqaren-aɣ Kabylie News Télévision, netta isemma-yas, ad t-id-tafem, isedda-d Kabylie News. Ɛiwala, bac ad irrécupérer cwiya l'audience, d tukerḍa. Ilaq ad iẓer belli d tukerḍa. Ça s'appelle du plagiat. Bien sûr, tura ad ccetkiɣ ɣer YouTube, ma zemren ad t-id-rren ar ubrid, Mulac ilaq ad teẓrem belli nekki je n'ai rien à voir avec wakini. Yuker-iyi nekkini, yuker le concept-agi n Kabylie News, akken yuker diɣenni le concept n JSK. Et voilà. Pourtant, yezmer ma yesɛa vraiment une compétence ad d-yehder ɣef le football, ɣef la Kabylie, ɣef ayen, yezmer ad d-yaf n'importe quel isem ad yelḥu. Ilaq ad iẓer akkagi. Llan kra semman d ismawen-nsen kan akka, de rien du tout, mi ttabaɛen-ten yimdanen, axaṭer leqdic-nsen iṣeḥḥa. Wakini yuker le concept n Kabylie News akked le concept n JSK. Voilà, bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ tamezwarut, bac ad teẓrem waki d imekreḍ, c'est du vol, c'est du plagiat, c'est condamné par l'éthique avant la loi, hein. L'éthique, heddreɣ kan ɣef l'éthique. Llan wid yesseggan déjà ad xedmen akka une chaîne, ad semmin Kabylie News, Kabylie News, sernun kac ḥaǧa. Umbeɛd llan wid iḥebsen, llan wid walan d ṣṣeḥ, ḥebsen s yiman-nsen. Oui, axaṭer c'est un mélange, c'est du parasitage. Tura yiwen ad yenwu yekcem ad s-yini d nekk i d-iheddren di la chaîne-nni, axaṭer ssnen-iyi Kabylie News télévision, d nekk i tt-id-yesnulfan depuis 2009, i xeddmeɣ leqdic di Kabylie News télévision. Donc, wakini iruḥ yewwi-d Kabylie News, yerna yesqeɛ-it diɣen ar yisem n la JSK, yesdukkel tasekkurt timellalin, mi d tukerḍa, ilaq ad teẓreḍ d imekreḍ, ilaq ad teẓreḍ belli d imekreḍ sur le plan éthique. Tura sur le plan de la loi, zemreɣ ad k-attaquer en justice, zemreɣ ad cetkiɣ ɣer YouTube, ad waliɣ d acu ara xedmeɣ ɣer zdat. Mais le plus important, le public ilaq ad iẓer belli yella yiwen d imekreḍ i d-yennulfa di Internet. Ilaq ad teẓrem belli nekkini je n'ai rien à voir yid-s, xas isemma-yas Kabylie News. Voilà. Yella yiwen diɣen Facebook, isemma-yas, isemma Kabylie News. Acḥal aya, winna hedreɣ déjà fell-as, winna nniɣ-as anef-as kan ḥedd iberdan, ad t-blokiɣ akken yettlaqa. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.